A teraz kam? Tam? Či tam? Instinct Valley. Hej, bráchu! Vylez! Dávaj hed na pivo! Alebo na kaštany. Viem, že si tam. Dávaj hed. Nazdar, Sirius. Hneď sa ti venujem. Len to musím dokončiť. Jak na kaštany? Jak to vyzerá? Rovno? Neodduje Vitor? Dobre, dobre. Dávaj head. Nebo tady bez piva. Veľký dvojizbák na krátkej humenom predaj. Veď preto.